lai. Ya. Terus pasang barang tu kita tenang lagi, ta. Satu batu, satu mata. Bala-bala, woi.